hafsend en var miðjumaður í yngri flokkunum. Hann kominn aftur, hérna eru leiknismenn í álitlegri sók. Og hér fáum við skot og það bara fyrsta markið, takk fyrir. Þetta Frimsim Vesalæ sem að skorar þetta markið strax í byrjun. Frábær byrjun á þessum leik. Þetta kryddar þetta bara. Ansi laglegt mark hjá þessum unga leikmanni. Frimsim Vesalæ. Hér boltanum skallað áfram, Valsmenn ansi ógnandi þessa stundin og hér hörku færi og mark. Já, Kristinn Freyr Sigurðsson gerir þetta smekklega og jafnar hérna á 7. mínútu. Frábær byrjun á þessum leik og glæsilega gert. Þarf ekki að bjóða Kristni þetta tvisvar. Hér hætt á ferðum og vítaspyrna, Valsmenn fá hérna vítaspyrnu, ég skal segja ykkur það. Allt í gangi. Sigurður Egill Lárusson krækir hérna í vítaspyrnu á 28. mínútu. Og þeir eru ekki lengi að stilla þessu upp að Kristinn Freyr sem á að taka þetta. Til varnar Eyjólfur Tómasson, Valsmenn 10 móti 11 fá hérna vítaspyrnu, geta komist yfir og þeir gera það. Valur 2, Leiknir 1. Og spennt að sjá hvernig Leiknir svara þessu. Þetta það Birgir Björnsson. Minna sem var að maður áðan, kemur boltanum á Hilmar Árna, Hilmar Árni með fyrirgjöfuna, flott fyrirgjöf og skalli og mark, Kolbeinn Kárason er hérna að jafna metin fyrir leiknismenn. Vel gert hérna hjá leikni, hérna kom frábær fyrirgjöf og Kolbeinn Kárason gnæfði hérna yfir allt. 2-2 er staðan og það er þá tími fyrir leiknismenn að ná inn sigur markið sem að myndi tryggja Breiðholtsliðinu í undanúrslitin. Rennur honum þarna á Birgi Björnsson. Birgir, ó, vel gert þarna, Birgir kemur honum á Hilmar Árna og Hilmar Árni komin í teginn og hvað er þetta? Ekkert dæmt. Leiknismenn vildi að fá vítaspyrnu og hér aftur, hér fá þeir vítið. Hér fá leiknismenn vítaspyrnuna þegar Óli Hrannar fellur í teignum. Hvað í gangi í þessum leik? Þvílíkur leikur hér. Og Leiknir fær hérna vítaspyrnu í blá lokin. Mark hér er mjög líklega sigurmark sem að Valsmenn alls ekki sáttu þetta. Gerðu þarna tvívegis tilkall til vítaspyrnu. Leiknismenn fyrst fór Hilmar Árni niður svo Óli Hrannar og það var í seinna skiptinu sem að Leiknir Ágústsson taldi að brotið átt sér stað og það vítaspyrna og leiknismenn fá hérna kjöri tækifæri til að skora sigur markið í þessum leik sem myndi þá tryggja liðinu sæti í undanúrslitum Reykjavíkumótsins. Það Hilmar Árni Halldórsson sem að stilla sér upp til varnar Anton Ari Einarsson. Valsmenn komust í 2-1 úr vítaspyrnu og hvað gera leiknismenn hér? Þeir skora, komast yfir. Þetta fljótt að breytast, Hilmar Árni Halldórsson skorar hér. Það verður nóg að gera hjá Simma, klippa saman haglætspakka úr þessum leik.